Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсен Чӑваш Енри уйрӑмӗ 17 ҫул ӗҫлет. Унта хутшӑнакан пиншер ҫамрӑк вожатӑй, строитель, ял хуҫалӑх ӗҫченӗ пуйӑспа ҫӳрекенсен пулӑшаканӗ пулса тӑрать. Студентсен хӗллехи ӗҫ смени мӗнле иртнӗ пирки пирӗн малалли сӑмахӑмӑр. Яшсемпе хӗрсем пуйӑсри вакунсене хутса ӑшӑтма, унта тирпей-илем кӗртме тата ытти ӗҫе тума пулӑшнӑ. Эпӗ икӗ хут кайса килнӗ ӗҫлемешкӗн, икӗ хут хӗлле, икӗ хут ҫулла, и эпӗ хӑнӑхнӑ ӗҫлемешкӗн, и мана валли вӑл уже йывӑр мар. Хӗлле пире ӗҫлемешкӗн питӗ йывӑр, мӗншӗн тесен эпир вагон айӗнчисене пӗтӗм тасататпӑр унта, юр пуҫтарӑнса ларать вӗсене. Кӑҫал эпир Волгограда кайса килтӗмӗр, Волгоград хыҫҫӑн пире питӗ килӗшрӗ. Ӗҫ смени тӑватшар уйӑха та тӑсӑлать. Анчах ҫамрӑксем иртен каҫчен ӗҫленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗсемпе спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ. Эпӗ Крыма кайнӑ иккӗмӗш раз. Эпӗ унта ӗҫленӗ повар пулса. Эпӗ унта кайнӑ ӗҫлеме, ҫӗнӗ юлташсем тупма, тӗрлӗ конкурссенче участвовать тума. Университетра аслӑ пӗлӳ илсен ку ҫамрӑксем ӗҫ шыраса вӑхӑта ирттермӗҫ. Студент вӑхӑтӗнчех ӑсталӑх пухнӑскерсене производствӑна хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ.